Oh iya sayang, boleh. Nanti mama belikan ya. Allah. Ya, buka. Enak banget. Mama, aku mau makan dua ya. Iya. Yeay. Tapi kok mamaku mau ya kalau aku makan es mochi dua? Mencurigakan. Aku tanya lagi deh. Enggak jadi dua deh, Ma. Tiga. Enggak. Empat. Enggak. Lima deh, aku mau makan es mochi lima. Silakan sayang, silakan. Apa sih yang nggak buat kamu? Kamu siapa? Kamu pasti bukan mama aku. Lah, kok ngomongnya gitu sih? Aku mama kamu lah mama kamu. Kamu bohong. Kamu bukan mamaku. Mamaku adalah orang yang pelit, tapi kamu siapa? Aku memang bukan mama kamu. Aku adalah Jenny.